Rwanda, Rwanda, turavuga ibyo igihugu kivuga, turavuga ibyo isi ibona, kuko igihugu gifite ijwi, n'umuturage nawe afite ijwi. Rwanda iravuga. Uyu munsi mu Rwanda hari inkuru ikomeye, inzoga zitemewe zivugwa hirya no hino. Umuntu agura icupa ashaka kwibagirwa agahinda, tamenye ko yaba ikugurira ubuzima bwe icupa. None se ikibazo ni icupa, cyangwa ni umuntu urinywa, cyangwa ni ubukene bumusunikira kurishaka? Rwanda, ikibazo si ukurwana n'icupa gusa, yukumenya impamvu umuntu arinywa. Rwanda iravuga, isi irumva, abaturage baravuga, abayobozi bagasubiza. Hari ibibazo, hari ibisubizo, igihugu ni cyacu twese. Rwanda iravuga, ukuri kuzatsinda ibihuha, amahoro azatsinda intambara. Hafi yacu hari undi muriro, ku butaka bwa Kongo hari amarira. Isi baza Kigali, ingabo zawe ziri muri Kongo. Kigali igasubiza iti, ibyo birego turabihakana. Umuturage wo ku muhanda kibaza ati, ukuri kuri hehe? Amahoro ni umwana sinzira atinya amasasu. Amahoro ni umubyeyi usanga umwana ari muzima. Rwanda iravuga, Kongo iravuga, isi yose irareba. Ta mubyeyi ushaka intambara, ta mwana wifuza kuba impunzi. Amahoro niyo gisubizo, ibi biganiro bishobora gukiza ubuzima. Mbere ya telefone, mbere yo gusangiza, banza ubaze ukuri. Niba hari uwabeshe, ukuri kuzavuge. Niba hari uwakosheje, amategeko akore. Titugira igihugu cyubakwa n'ubwoba, reka tubake igihugu cyubakwa n'ukuri. Rwanda iravuga, Rwanda iravuga, umve abaturage, inzoga ziravugwa, turinde ubuzima. Kongo iravugwa, dushake amahoro. Rwanda iravuga, isi irareba, ariko ejo hazaza nitwe tuzahahindura. Rwanda yacu tabo turi ntungane, ariko dushobora kurushaho. Amahoro, ukuri, ubumwe, nibyo murage wacu. Remi ni indirimbo yo kubaza, ukuri kuri
kuri hehe. Rwanda igihe kiravuga, twe turirimba, amateka akandikwa.